Kayak gula tanya, mbiyan ada daftarah pegawai negeri. Ternyata syaratnya beda 12. Bentek gelo. Syarat administrasi, omor, da iya royuk cok buat benih pegawai. Syarat administrasi, beda umur seorang tukang setinggi kesehatan senika, ijasan linier napa punten senika kayu, mari lagi ngaki boncong ngomong. Persyaratnya 12. Ternyata pahamian andi orang dalam. Dari 12 persyarat nambian ini memenuhi syarat kun 2. Sapolo ini tak memenuhi syarat, kun 2 sih memenuhi syarat. Gula tanya kambian. Saya nolong imbian ini kesangkup napa punten. Hah? Sakelangkong kak, wah harusnya bener, mun ku tak pas. Jaring dari 12, sapolo tak memenuhi syarat, kun 2 semenuhi syarat, maki sangkup, ya kayak ngoreng apa jadi yuk. Maki tapel lepas saya tak lulus dah. Tetimun kun 12, tapi baabaan mun minta tolong, persyaratnya kun tak memenuhi syarat 2 umpama setong mana dena ego bener ki keng gula mator ka sampean ambian maki minta tolong ka nabi tak langkong jadus no dusi bukan engki ki jadus no dusi jak saking syarat masuk surga beda bebelu umpama polami 2 bayi tak memenuhi mun pas tak memenuhi ka piniser ka nabi kan ingki kan niser pas polan beda debunya syafaati li ahlil kabairi min ummati tang syafaat ria bi engko bayi nolong tang umat sejarah jatusa pertanyaan nah mun pahmati perpanala ko tusa jadi kan tak memenuhi syarat sekali cerita perpana zina umpama ba elu neng berbana zina umma Muhammad teh. Coba, apa tak dusno dusi kan Nabi Muhammad? Bener? Angan kui narkoba. Perpan ngebong dari mati pak. Apa tak nodusi kan Nabi Muhammad? Kau tak bang nginom, perpan mabuk. Wah, sudah yang kesini kan? Apa tak nodusi kan Nabi Muhammad teh? Paham? Syafaati li ahlil kabairi min ummati atau obat gelu abah raja tusa lamba buco abah nih gak tobat gelu ke pangeran seret kan kita ketemu aja sapora kan tak ketemu pahmate perpan abah atau obat mate kini ke Nabi Muhammad tolongi Nabi Muhammad kulaku senek kemuncak letak sekali ngico bakun ngico kan nginom bakun nginom binian bakun binian bah mati jadi tolong ibn Nabi menjamaknya manda iya Allah nang gelu jak panggem pangakin leres nama punten paham mon jadi kalimat syafaati li ahlil kabairi min ummati jak bah penggunakan di luar konteksnya saya deki bang ja kok tak apa aja ngah ya kok tak pasah boh mata apa jangan tak pasah ya jering coba Nabi Muhammad ahlil kabair dari umat tolong naga allu kallu